Gutman, il ruisselle d'idées. Voici l'intermédiaire génial. Il a réfléchi. Tu n'es pas poète des fois, dis donc, par hasard, qu'il me demande à brûle-pourpoint. Tu me prends sans vers. Je ne m'étais jamais à moi-même posé la question. Poète, que je dis, poète. Poète comme M. Mallarmé, Tristan de Rheims, Valéry, l'Exposition, Victor Hugo, Guernesey, Waterloo, les Gorges du Gard, Saint-Malo, M. Liffard, comme tout le Frente Populaire, comme M. Bloch, Maurice Rostand, poète enfin. Oui, poète enfin. C'est bien difficile à répondre. Mais en toute franchise, je ne crois pas. Ça se verrait, la critique me l'aurait dit. Elle n'a pas dit ça, la critique. Oh, pas du tout. Elle a dit comme trésor de merde qu'on pouvait pas trouver beaucoup mieux, dans les deux hémisphères, à la ronde, que les gros livres à Ferdinand, que c'était vraiment des vrais chiottes, forcenés, raidis, crispés, qu'ils ont écrit tous, dans une très volontaire obstination à créer le scandale verbal. Monsieur Céline nous dégoûte, nous fatigue, sans nous étonner, un sous-Zola sans essor, un pauvre imbécile maniaque de la vulgarité gratuite, une grossièreté plate et funèbre. Monsieur Céline est un plagiaire des graffitis ridicules. Rien n'est plus artificiel, plus vain que sa perpétuelle recherche de l'ignoble. Même un fou s'en serait lassé. Monsieur Céline n'est même pas fou. Cet hystérique est un malin. Il spécule sur toute la niaiserie, la jobardise des esthètes. Factice, tordu au possible, son style est un écœurement, une perversion, une outrance affligeante et morne, aucune lueur dans cet égout, pas la moindre accalmie, la moindre fleurette poétique. Il faut être un snob, tout en bronze. Pour résister à 2 pages de cette lecture forcenée, il faut plaindre de tout cœur les malheureux courriéristes obligés, le devoir professionnel, de parcourir avec quelle peine de telles étendues d'ordures. Lecteurs, gardez-vous bien d'acheter un seul livre de ce cochon, vous êtes prévenus, vous auriez tout à regretter, votre argent, votre temps, et puis un extraordinaire dégoût, définitif peut-être pour toute la littérature. Achetez un livre de M. Céline, au moment où tant de nos auteurs, de grands, nerveux et loyaux talents, honneur de notre langue, la plus belle de toutes, pleinement en possession de leur plus belle maîtrise, surabondamment doués, se morfondent, souffrent de la cruelle mévente. Ils en savent quelque chose. Ce serait commettre une bien vilaine action, encourager le plus terne, le plus dégradant des snobismes, la célinomanie, le culte des ordures plates. Ce serait poignarder dans un moment si grave pour tous nos arts, nos belles lettres françaises, les plus belles de toutes. Ils ont dit tout ça, les critiques. Je n'avais pas tout lu. Je ne reçois pas l'Argus. Ah, mais dis donc, il serait égal. Qui c'est tes critiques? Mais la fine fleur de la critique, tous les grands critiques français, ceux qui se décernent les grands prix. Monsieur, vous êtes un grand critique, un jeune critique de grand talent. Ce sont des cons, tous des sales cons, tous des ratés, des suçons, des outres. Ils ont chacun tué sous eux au moins 15 ouvrages. Ils se vengent, ils crèvent, ils dépitent, pustulents. Ah, si j'étais Camelot du roi, ventriloque, stalinien, comme il me trouverait aimable, si je rinçais tout simplement table, zinc, ouvert, les critiques se sont toujours inévitablement gourés, leur élément c'est l'erreur, ils n'ont jamais fait autre chose dans le cours des temps historiques, se gourer, par connerie, par jalousie, les 2 seuls plateaux de ces juges, la critique est la grande vengeance des impuissants mégalomanes de tous les âges de décadence. Ils cadavérisent. La tyrannie sans risque, sans peine. Ce sont les ratés les plus rances qui décrètent le goût du jour, qui ne sait rien foutre, loupe toutes ses entreprises,
possède encore un merveilleux recours. Critique, trouvaille inouïe des temps modernes, plus aucun compte jamais à rendre. Critique ne relève que de son propre culot, de ces sales petits gardiens des plus fianteux égouts, tout en ombre, bave, toxines, immondices, curés. Un seul te découvre un petit peu d'intérêt. Oui, Marsan, il en est mort. Fernandez, c'est un pote. Et puis Sabat, je tremble pour sa vie, mon parrain. Et puis Strovski, il ne recommencera pas. Et Daudet, il te crache. Tout va mal. Ce qu'il m'apprenait, Gutmann, tout d'un coup, sans préparation, me bouleversait de fond en comble. Gutmann, je t'ai offensé, mon pauvre. Rien ne m'offense de ta part, rien ne me blesse, Ferdinand. Réponds plutôt à ma question. Es-tu poète, oui ou merde? Ah, Léo, pour m'en aller aux danseuses, je me ferai poète, c'est juré, pour aller au déduit divin, je ferai de cette terre, de ce cadavre au fond des nuages, une étoile de première grandeur. Je ne recule devant aucun miracle. Alors, vas-y, ne parle plus, ô tapin, saisis ta plume, torche-moi un joli balai, quelque chose de net et de fringant, j'irai le porter moi-même, à l'opéra. Monsieur Roucher est mon ami, moi-même. Ah, je reste ébobie. Vrai? Officiel, il fait tout ce que je lui demande. Ah, Léo, je me jetai à ses genoux. Gutmann, tu m'exaltes, je vois le ciel, la danse, c'est le paradis. Oui, mais fais bien attention, un poème. Les danseuses sont difficiles, susceptibles, délicates. Imposteur, je me réécris, publicité, les valets sont devenus les maîtres. En quelle époque tombons-nous? C'est grand pitié, leur salit tout. Déconnais-je? Tu dis trop de mal. Je jure, je n'en dirai plus, pour que mon balai passe. Mais attention, pas d'ordure. Tous les prétextes seront valables pour t'éliminer. Ta presse est détestable, tu es vénal, perfide, faux, puant, retors, vulgaire, sourd et médisant. C'est le comble. Opéra, temple de la musique, la tradition, les précautions, beaucoup de délicatesse, de l'envol certes, mais point de violence, de ces fatras répugnants. Monsieur Roucher, le directeur, est un homme de goût parfait. Souci du maintien de la sublimité des mélodies dans le temple. Il ne me pardonnerait jamais de lui avoir recommandé quelque polissonnerie, d'avoir attiré son attention vénérable sur les fariboles d'un goujat. Ferdinand, sens et mesure, charme, tendresse, tradition, mélodie. Les vrais poèmes sont à ce prix. Les danseuses. La fièvre me vint, j'y cédai. Voici.